Salamo e lua se fuluono. O le tatalo ina ia sila Yehova i le ua whamaoni. O le salamo a tawita. Yehova ia e whaamasino ia te au. Awawa o nei ua o savali mala ua mio sao. O te whatuatua fo ia Yehova. E le mapeva o vai. Yehova ia e sue ia te au. Matofo ia te au. Ia e whaamama ia umanatu maloloto. Awa o loo ia ulumalo walofa. Wa usavali foi i le mea moni ma ia te oe. O te lei nofo fatasi matangata ulava vale. O te lei alu fantasi matangata pepelo. Ua ou ino i le whaapotopotonga o e whai mea leanga. O te le no fofoi fantasi matangata mi o leanga. O te whawhano uli mai whai ma whailonga ua o le sala. O na o whata milo ai lea i lo whata whaitaulanga. Yehova ina ia langona atu le leo le vi inga. Ma ia tau atu o wavenga o malava. Yehova o te fia i le mea tu ai lo maota. O le mea fo i e fio ai lo mamalu. Awane e whaatasia u matangata ngasala. Malo wola ne i whaatasia matangata ua toto lima. O loo yo lanto lima mi o leanga. Ua tutumu fo i o lanto lima tau matau i mea alofa. Ai peita ia unei. O te savali mala ua mi o sao. Ia e la vea i ia te au. Ma ia e alofa mai i ia te au. Ua tua o vai i le mea launga tasi. O te whaamanu atu i a Yehova. I to tonu o whaapotopotonga.